Apha funeke sifumene ii-lines apha ezi-parallel, line A, line B no-line C. Ukuba zi-parallel zine-slope esifanayo. Ngoku into efuneke siyenzile kuba sifumane i-slope selayini nganye, sibone ezine-slope ezifanayo, sizazi ezine-slope ezifanayo zi-parallel. Make sijongeni u-A. U-A uno-2y is equal to 12x plus 10. Ngoku sifuna usolva for u-y, sidivayida i-term nganye ngo-2, sifumane u-y is equal to 6x plus 5. So islope sika-A ngu-6. Islope sika-A is equal to 6. Sislope sika-A eso. Masijongeni uline B. Uline B yena ngu-y is equal to 6. Yabona lo line B lona angayikhoza nje, angayenza into enokubhidisa, ngoba y is equal to 6, la line y is equal to 6 iyafana no y is equal to 0x plus 6. Loo nto ithethe ukuba islope sika B is equal to u-0. Yabo, noba wenza ntoni kule line, islope sika B is equal to 0. Ngoko ke islope sika B is equal to 0. Islope sika B neslope sika A azifani. Ngoko ke u-A no-B, uline A noline B abekho parallel. Makhe sijongeni uline C. Uline C sino y minus 2 is equal to 6 times x plus 2. Make sijonge ke ngoku ukuba singasifumana njani islope salena iline. Yabo, make sijonge. Okay, if ukuba sinalo y minus 2 is equal to 6 times x plus y, islope sethu singu-6 if ukuba ujongisisile le nto, ngoba ukuba singa-expanda le nto, sobona uba islope sethu singu-6. Y minus 2 is equal to 6x plus 12. Ngoku u-y wethu u-y, so sodibanisa u-2 macala omabini ukuze sikwazi ufumana u-y. Ngoku u-y wethu izawuba equal to u-6x plus 14. Yabona, islope kwasiso sibe sisifumene apha ekuqaleni uba ngu-6. Ngoku line A noline C baneslope esifanayo, ngoko leyo nto uline A noline C baparallel. Yayibona?